Laso kachesongvek atum, PGR, VGR. Yes, laso free nangji pu ladak, laso keklem atum abangphu abangke lake ASDC, lapen ke KSA, lapen ke ASDC Youth Front, lapen ke KNC latumsi kapangcheng. Lasi latum apangcheng, laso pangcheng pen alangtum dak Diphu along tame alangtum dharna dolo. Laso aphi abangke Kheroni along tame procession dolo. Laso aphi abangke alangtum Dongkamukam along, Circle Office along alangtum dak dharna dolo, lapen ke kachevang ahut dak chingki ding atum, Bihari atum latum aphan chokthenglo, bang 11 atum aphan, lasi areng ahu pesolo, lasi lahai areng ahu peso atum aphan, neli Karbi Anglong Autonomous Council pen CM Relief Fund ahin pen lakh 1 pipo, lapen ke laso kapesovek atum aphan halaso arnisi neli hukum pilo. Je SP DC aphan hukum pisi toisi, nangtum pini angbong lahai areng ke kapesovek abangphu atum aphan arrest vek nangji pusi latum aphan ajo ajo si toisi DC SP pi laso arni bang 11 aphan arrest lo, bang next arni abangke bang 7 atum aphan arrest lo, bang 18 lo nonke arrest ta. Lasi kedolang atum aphan tame arrest po lapen ke lake law and order ateng pensi klempo, aron ateng pensi ingsaipo. Lapen ingtonte. Sir Chandrakanta Terang pulo penap pensi process abang chengphit. Penap pensi chengphitpo lake process abangke. Chokpo. Within 30 days. Lasi Karbi Anglong arat atum kedo-an, song kedo-an atum aphan neli kachiningri abangke Karbi Anglong monsan do nangji. Monsan dolo pulote ilitum kachingthur asai angdeng ta ilitum paphrangpo. Lapen non matric ta ilitum kacharli asomar atum anta laso avarsai abangke pi nangji. Si ilitum lason dharna kedo lapen procession kedo lahai pen ilitum chunche, ilitum kachingki kachingthan pen sejat asai angdeng ta chunji. Lasi neli song kedo-an, hamphang asong kedo-an lapen ke kaprek kaprek a-political party atum aphan chiningri abangke penap chingvai chingsai pen ilitum laso Supreme Court arai ateng pen, kacherai ateng pen ilitum laso klemponpo aphansi nelitum ta chesiklo. Lasi la kadokave ta lason asai angdeng abangke klemkledet nangji pu. Lason indefinite strike ta ho, lapen dharna kedo ta ho, lahai ke chunche. Lahai abang ta itum ingsamjin pen, ilitum court aron ateng pen, itum ingsamjin pen, ilitum violence pen kali, non violence pen, non violence pen pulote ilitum chunvekji. Lasi ilitum chingki chethan pen sejat asai angdeng ta chunpo. Lasi neli Sir, ada di akehang ke mane local ada jitu local MAC aphan arpu pasun nangkok kotha nangli hin. Lake arpu ke pasun pene sakuri keklem ahormu kali nangtum ta. ACS, IAS, IPS pene mondol sakuri keklem atum aphan itum ta council pen ingthan un-e lake. Ningkan 5 abangke lake rat si kipilo lake. Rat si kangvailo. Lasi lake netum pen ke ingthan un-e lake. Alang jongsi chiri aindet puson la le belek alam. Seta dak mane sakuri klem atum si aphan ke netum ingthan un he. Seta laso abangke netum ingthan un-e Karbi Anglong Autonomous Council pen ke. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you. PGR lapen VGR aputhak. PGR lapen VGR aputhak. Laso alam nangkelero abang lahelo, kedamtang ilitum ASDC, Youth Front lapen KNCA lo, lapen kadokave lo, lapen ako KSA, kadokave chelang pensi kedamtang niphai 8 arni pen ilitum chenglo, alanglitum chenglo, cheng pensi 15 arni abangke kedamtang niphai 15 arni abangke Kheroni along alanglitum mei pedolo, laso pensi ingsamjin pen mei pedolo, do pensi alanglitum puthot ako Dongkamukam along damlo, dam pen nangkachirui ahut amatsi menang an atum oklangno atum abangke, jasemet ke Hindi speaking oklangno atum abangke alangtum aphan tengkheng dunlo, tengkheng pen bang 11 akorte atum aphan areng pesolo, areng pesolo, lalo kadokave ta, lapen non heta nelitum kachingvai pen lahai alam ta ningjelo, chechaklo, je areng ke ahu keso kadokave tame nelitum ahin pen chelangpo, ajatpo, gari henu ta chelangpo, lapen kadokave economic a-package hisap mui than thengdetlo, komi alam abangke 11 lakhs tangka pipo pusi pu, areng keso atum aphan pen na kadokave nang semer abangke. Lapen hini abangke alangli kachechak ateng nelitum Charter of Demand dolo, memorandum pilo. Laso Charter of Demand abangke nelitum pho pis pilo. Isi abangke kadokave gazing reserve alongle along Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong do-an la illegal mane aron re pen kedo kethak lahai atum aphan abangke ni 30 angbong latum aphan abangke eviction nangji pu, phlung nangpo pusi pu. La ek number lo. Number hini abangke the Hills Tribal People do-an la inglong akhei jasemet abangke. La PGR puna VGR along kedo inglong akhei atum do-an labangke as per Supreme Court Order 2011 ateng pen alanglitum aphan abangke eviction longle pusi nelitum abangke nelitum ahin pensi demand pilo. Lapen kethom abangke all migrants and influx be evicted abang Karbi Anglong abangke jasemet ilitum lahai akesung pi pusi chetong nangkoklo. Ilitum alam, ilitum aki, kadokave lahai hui menang nangkak kesung dolo.